kembali lagi di channel Emasa PT. Kembali lagi bersama Dek Jihun. Wih, Dek Jihun pakai baju apa itu? Wih, bajunya bagus guys. Baju apa, Dek? Tung sahur. Wah, tung sahul. Sahul. Dek Jihun pakai barungan apa ini? Kodok ngorek. Wah, pakai kodok ngorek. Terus ada Mas Elvan, Mas Rama, Mas Henip, Mas Iqbal, dan Mas Reksa. Mas Reksa pakai barungan apa ini? Wah, singa kecil. Terus Mas Iqbal Pakai telur merah. wah, telur merah guys. Telurnya gak ono bajune piye, Bal? Penudah. Wah, udah piye, Bal? Terus ada Mas Henip. Mas Henip pakai barungan. Wah, pakai kucingan. Terus ada Mas Rama. Mas Rama pakai barungan. Wah, singa besar. Mas Rama kecil, kuat gue singa besar, Mas. Wah, kuat. Enteng pabut, Mas. Wah, enteng ngeri. Terus ada Mas Elvan. Guys, Mas Elvan pakai barungan. ular. Ular. Ular apa ular, Hun? Ular. Ulo. Yo, saiki Mas Henip. Mas Henip dipakai dulu. Sek Nip. Anjay. Wih. Giginya tajam. Setajam rek dicekeli. Dede, nah. Yo Mas Henip. Yo Mas Iqbal. Nyanyi sik. Rawani ra. Ayo Rasani. Aduh, Eri. Belah, langsung atraksi. Kabar bodoh dumateng Moro Nyarso, terjawi saking Moro Marogo, Iya, mencorot. ring. Ampun teman-teman wonten sak lebetipun ring, keranten panggenanipun inggih radi sumpek ini. Ampun mlebet wonten area pentas keranten ring, keranten pagi. Yo Mas Iqbal. Wih, Hen. Anjay. Wih, potonganmu bagus, Han.
Baru potong ya? Potong di mana? Ayo. Di mana? Oh, di rumah. Yo, saiki Mas Jihun. Karo Mas Elvan yo. Kue, aku tali kue. Ganteng nih. Panasin aku dulu. Mas Elvan. Pakai tuh. Ya wes yo Dek Jiun. Yo Mas Rama. Karo Mas Reksa. Awas Arhan ngarepmu lho, Sa. Arhan geser, Hen. Rama deh kok. Ayo, Le. Urun dipanggil loh. Artisnya iki piye to? Iki mute koyoke apik iki. Soale awet teko wis guyu-guyu. Yo wes yo Mas Reksa, Mas Rama. Ayo Hun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.